Bonjour Samuel, Pablo, Julie, bonjour tous les petits copains. Dites-moi les enfants, vous avez un doudou? Oui. Et vous y tenez beaucoup, j'imagine? Bien sûr, c'est normal. Parfois, le problème, c'est qu'il arrive qu'on perde un doudou. Et là, ça fait beaucoup de peine quand même. C'est l'histoire qui arrive à Fenouil. Fenouil, il a un gros chagrin et vous allez voir pourquoi. Fenouil a passé toute la journée dehors avec Racine, son petit lapin de chiffon. Des heures durant, ils ont joué ensemble au bord du ruisseau. Puis, ils se sont cachés dans un endroit secret au fond de la forêt et sont allés faire voguer des bateaux en écorce sur l'étang. Le soir venu, Fenouil rentre au terrier tout content. À peine arrivé, il retire son capuchon pour en sortir Racine. Mais son ami n'est plus là. Où est-il donc passé? « Maman, s'écrie Fenouil, il faut que je retourne, j'ai perdu mon lapinou en route. »« Oh là là, va vite le chercher, dit maman, mais reviens avant la nuit. Et demande à Cajou de t'accompagner. 2 paires d'yeux valent mieux qu'une. » Fenouil et Cajou partent aussitôt. Ils cherchent au bord du ruisseau, au fond de la forêt, tout autour de l'étang et sur les chemins environnants. Rien, pas la moindre trace de lapinou, nulle part. Mais où peut-il bien être, se lamente Fenouil désespéré. Il n'a pas pu s'envoler, le console Cajou. Viens maintenant, il commence à faire noir. Il faut rentrer. On le retrouvera sûrement demain. Un bon repas les attend à la maison. De la purée de choux aux betteraves rouges. Toute la famille se régale. Seul Fenouil repousse son assiette. « Qu'est-ce qu'il y a ?» s'étonne maman. « Tu aimes tant le chou d'habitude ?»« Oui, mais ce soir, je n'ai pas faim. » Fenouil a la gorge serrée. Comment pourrait-il manger alors que dehors, quelque part, son pauvre petit lapin l'attend, tout seul dans le noir? Le soir, dans son lit, Fenouil se tourne et se retourne. « Ça ne va pas ?» demande Cajou. « Non, je n'arrive pas à dormir. Je pense à mon lapinou. »« Ne t'inquiète pas, dit Cerfeuil, son grand frère. Demain, je t'aiderai à le chercher. » Capucine se relève sans bruit. « Tiens, Fenouil, je te prête ma poupée pour cette nuit. Comme ça, tu ne seras pas tout seul. »« Merci, Capucine, tu es gentil, dit Fenouil. » Il se blottit sous sa couette avec la poupée de sa petite sœur. Mais le sommeil ne vient toujours pas. Vers minuit, Fenouil se glisse dans la chambre de ses parents. « Dis maman, si je ne retrouve plus mon lapinou, qu'est-ce que je vais faire ?» Il a les larmes aux yeux. Maman Lapin soulève la couverture. « Allons, viens, dit-elle en le serrant très fort contre elle. » Fenouil pleure longtemps dans ses bras. Puis elle lui chuchote à l'oreille. « Demain matin, nous irons chercher Racine, tous ensemble. Tu verras, je suis sûre que nous le retrouverons. » Dès l'aube, toute la famille se met en route. Ils fouillent et refouillent chaque coin et recoin, mais en vain. Racine a bel et bien disparu. « Pauvre petit Fenouil, se dit maman. » Tandis que les autres continuent de ratisser la forêt, elle se dépêche de rentrer au terrier et sort sa boîte à couture. Fenouil ne revient que le soir, tout pâle et fatigué. « Fenouil, viens vite !» appelle maman. Elle cache quelque chose derrière son dos. « Devine ce que j'ai là. Il a 2 longues oreilles, 4 pattes et un gros ventre tout rond. »« Mon lapinou! Tu as retrouvé mon lapinou !» s'écrie Fenouil. « Hélas, non, soupire maman. Ce n'est pas Racine, mais un autre petit lapin qui lui ressemble. Je l'ai cousu pour toi aujourd'hui. Ça me faisait trop de peine de te voir aussi triste. Regarde, il te plaît? Tu es content? »
Fenouil l'embrasse. Oui, maman, merci. Fenouil va se coucher avec le nouveau petit lapin. Il est aussi grand que son lapinou, aussi rond, aussi doux. Et il est même un peu plus beau que Racine, dont les oreilles étaient toutes rognées. Mais ce n'est pas Racine. Il faut peut-être s'y habituer, pense Fenouil. Il couche le nouveau venu près de lui sur l'oreiller, pousse un gros soupir et s'endort. Et les jours passent. Fenouil a fini par abandonner ses recherches. Quand il s'en va jouer dans la forêt, il emmène parfois le nouveau petit lapin. Mais il a beau faire, il n'arrive pas à l'aimer vraiment. Un beau matin, Fenouil retourne se promener au bord de l'étang. Tout va bien, enfin, presque bien. Le soleil brille, les fleurs sentent bon, et au moment où Fenouil passe sous un grand chêne, un oiseau se met à chanter. Comme il chante bien. Mais où se cache-t-il donc? Fenouil lève la tête et il aperçoit là-haut. Là-haut! Là-haut! Son petit lapin est là-haut, accroché à une branche. Racine, mon lapinou, s'écrie Fenouil, comment tu fais pour grimper jusque-là? Pas de réponse. Fenouil monte vite le délivrer. Petit coquin, dit-il, tu exagères. Mais aussitôt il ajoute bisous, bisous. Et fou de joie, il l'embrasse et le serre dans ses bras très fort. Puis il se précipite à la maison. Maman, papa, venez tous vite, j'ai retrouvé mon lapinou. Ce soir-là, Fenouil va voir sa maman. J'ai enfin trouvé un nom pour le nouveau petit lapin, dit-il. Cerise. Racine et Cerise, c'est joli, dit maman. Fenouil les regarde longuement, l'un et l'autre. Maintenant j'en ai deux, dit-il. Mais on ne peut avoir qu'un seul préféré, n'est-ce pas? Fenouil s'approche alors du petit lit d'églantine. Tiens, regarde, c'est Cerise. Prends-la et aime-la autant que moi, j'aime mon lapinou. Et voilà, une histoire qui se termine bien, puisque Fenouil a retrouvé Racine. À demain les enfants.